Уран уус түһүлгэтэ эдэр ыччат ити курдук ааттаах ыччат быыстапката Горнай Бэрдьигэстээҕэр турда. Манна 16-ларыттан 35-тэригэр диэри саастаах Горнай эдэр дьоно кытыннылар. Бу күн сүүһүнэн киһи саха омуга урут уруккаттан уран тарбахтаах дьоно кэрэни кэрэһэлиир, үтүөнү үгэстиир өрүттээҕин итэҕэйдэ. Ыччаттары оттон биһиги айар дьоҕурдарын кэҥээтээрибит, киэн эйгэҕэ таһаарарыбыт, хааччахтаабатахпыт үлэлэрин хайдах хатыргытынан ким тугу хатырынан кыттан диэммит оннук туох балаһыанньаны оннук оҥорбут. Сылгы сиэлиттэн оҥоһуктар биһи культурабыт биир чаҕылхай бэлэҕэ. Бу хайысхаҕа кэлиҥҥи кэмҥэ улахан болҕомто ууруллара эдэр ыччат төрүт дьарыкпытын сөргүтэн, дойдубут баай историятын саҥа кэрдиискэ таһаарарыгар олук буолар. Бииргэ төрөөбүт эдьиийим үөрэппитэ. Онно блин хобби курдук занимайся гынабын. Оҥоһуута оттон уопсана араасынай буолар. Ону миэнэ улаан хэттэ утаҕынан оҥоһуллубут. Онно маннык хатыынан суумкаларын холобура оҥоробун. Онно маннык бу илиибинэн барыта өрөбүн. Өрөбүн бастаан уһун лента гына өрөбүн, онтон холбоон хэлээпэлэри таһаартыыбын. Айар талааннаах, ураты көрүүлээх Любовь Дмитриева бисеринэн оҥоһуктара ханнык баҕар киһини сырдыкка тардыһыытын өссө күүһүрдэр. Айылҕа тыллыытын кэмигэр ордук миэнэ табыллар. Үлэлии дьоммун бириэмэ көстүбэт, ону отпуска буолла даҕаны сразу били ыа хаална, киһи маанымсыйар кэмэ буолан. Эдэр көлүөнэ маннык айдарыылаах айан таһаараллара, өбүгэлэрбит бэлэхтээбит сатабыллара билигин да ситимнээн салҕанан баран иһэриттэн үөрэбит эрэ. Михаил Мордовской Михута, Егор Тимофеев, Саха телевидениета, Горнай.